En un rincón polvoriento del altiplano, donde el sol rajaba la tierra y las nubes eran apenas un recuerdo, vivía un niño de 7 años llamado Juliancito. Tenía los ojos grandes, de esos que ya no se asombran, y los pies curtidos por el polvo. Su madre había partido una madrugada tragada por una fiebre silenciosa, y su padre se fue con una promesa en los labios, que volvería con trabajo del norte. Nunca regresó. Solo el viento parecía recordarlo. Desde entonces, Juliancito vivía solo en una choza de lodo y palma, con paredes cuarteadas y un techo que lloraba polvo en vez de agua. No había luz, ni radio, ni compañía. Lo poco que tenía era un jarro resquebrajado, un puñito de maíz duro como piedra y una manta vieja que aún olía a su madre. Todos los días, antes que el sol saliera a castigar el campo, salía caminando hasta un pozo lejano. El agua no era clara, pero servía. Iba descalzo, porque ya no tenía guaraches, y el suelo caliente le dejaba las plantas de los pies como brasas. Una mañana, después de 3 días sin probar bocado, Juliancito se sintió más débil que nunca. El maíz se había acabado. Su panza ya no gruñía, solo dolía en silencio. Caminó como pudo hacia el pozo, arrastrando los pies. El viento soplaba fuerte, como queriéndolo tumbar. Se detuvo a medio camino, bajo la sombra torcida de un mezquite seco. Se arrodilló, juntó las manos y susurró: «Diosito, no más tantita fuerza, no más para llegar». El silencio le respondió. Se limpió las lágrimas con el dorso del brazo. Apretó los puños flaquitos y siguió. Llegó al pozo casi arrastrándose. Tiró de la cuerda con las últimas fuerzas. Bebió agua como si fuera miel. Luego se sentó mirando al cielo quemado, ese que siempre parecía enojado con la tierra. Al volver a su choza, cayó rendido sobre la estera de palma. Miró el techo agrietado y murmuró: «Amá, apá, ¿por qué me dejaron solo?». Solo el viento respondió, colándose por las rendijas como un quejido. Por la noche, el frío fue más cruel. Juliancito se acurrucó bajo su manta delgadita, abrazando un retazo de tela que había sido de su mamá. Cerró los ojos, pero no durmió. Pensaba, preguntaba, lloraba. La vela encendida lanzaba sombras largas en las paredes de barro. Él la miraba como si fuera la última estrellita en el mundo. «Diosito, tú sí me estás viendo», susurró con voz quebrada, y aunque no hubo respuesta, algo en su pecho seguía tibio. No era resignación, era fe, una fe calladita, rota, pero viva. Al amanecer, con los ojos hinchados y los pies aún dolidos del día anterior, Juliancito se levantó para ir de nuevo al pozo. Pero algo ocurrió. Cuando abrió la puerta de su choza, allá a lo lejos, en el camino de tierra rajada, venía alguien. Una figura solitaria, alta, delgada, con un bastón y barba blanca como la cal. Juliancito frunció el ceño. Hacía mucho que no veía a nadie por ese rumbo, y menos alguien así. Juliancito se quedó quieto, parado en la puerta como un espantapájaros sin aire. El hombre seguía avanzando lento, con el bastón marcando el ritmo sobre la tierra seca. Vestía un sombrero de palma viejo, ropa de manta desgastada y un morral colgado al hombro. A medida que se acercaba, su presencia no daba miedo, daba paz, como si el calor mismo retrocediera a su paso. Cuando estuvo frente a la choza, el anciano lo miró con ojos tranquilos y le sonrió. «¿Vives aquí solo, hijo?». Juliancito asintió. No dijo palabra. El corazón le latía tan fuerte que parecía golpearle el pecho desde dentro. El anciano se sentó sobre una piedra, como si lo hubiese estado esperando toda la vida. «Ah, ¿y cómo te llamas?». «Juliancito», dijo el niño bajito, casi como si le costara recordar su propio nombre. El viejo asintió con una ternura que se notaba hasta en los hombros. «Nombre de gente fuerte». Del morral sacó un trapo doblado con cuidado.
Lo desató despacito como si guardara un tesoro y dentro había un pan. Pequeño, redondo, dorado. El aroma se metió en la nariz de Juliancito como un puñal dulce. El niño dudó, pero el hambre era más fuerte. Alargó la mano con timidez y tomó el pan. Le dio un mordisco. Era suave, calientito, casi irreal. Cerró los ojos. Por un momento no pensó en nada. Solo sintió. Cuando los volvió a abrir, el viejo seguía allí, mirándolo. Dios nunca se olvida de un hijo que le habla con el corazón, dijo el anciano en voz baja. Juliancito tragó despacio. Nadie hablaba de Dios por allí. Desde que su madre murió, nadie le había dicho algo tan bonito. Esa tarde, los dos se sentaron frente a la choza. El cielo se pintaba de naranja como una lumbre lejana. El anciano comenzó a hablar. No contaba cuentos, contaba verdades suaves. Hablaba de esperanza, de milagros, de paciencia, de fe. Juliancito lo escuchaba con los ojos bien abiertos, como quien oye cosas que el alma ya sabía, pero había olvidado. ¿Y de dónde viene usted?, preguntó el niño. El viejo sonrió, mirando el horizonte. ¿De dónde las oraciones son escuchadas? Juliancito frunció el ceño, sin entender, pero no insistió. Solo se dejó envolver por esa voz que acariciaba. Esa noche, por primera vez en mucho tiempo, durmió sin llorar. No fue el frío lo que lo venció, sino un calor nuevo, un calor que no venía de afuera, venía de adentro. El anciano no pidió cama. Se recostó contra la pared de la choza, con el bastón al lado y el sombrero cubriéndole el rostro. Juliancito lo miró desde dentro. Le pareció que, aunque no hablaba, su presencia llenaba todo. Tomó su manta y salió. Con cuidado se la colocó encima al viejo. Él no se movió, pero sonrió. Juliancito volvió a su estera. Cerró los ojos y por primera vez soñó bonito. Soñó comida, lluvia y un abrazo, y al despertar sintió algo distinto en el aire, como si el cielo estuviera a punto de hacer algo. El sol apenas comenzaba a levantarse cuando Juliancito abrió los ojos. El aire olía distinto, como si durante la noche hubiera pasado algo invisible. Se levantó en silencio y salió. El anciano ya estaba despierto, sentado junto al fogón apagado, mirando el horizonte como si esperara una señal. ¿Durmió bien, señor?, preguntó el niño. El anciano asintió. Con tu fe cobijándome, dormí como cuando era niño. Ese día hicieron algo diferente. El viejo lo llevó detrás de la choza, donde solo había tierra resquebrajada. Señaló el suelo y dijo: aquí, hace muchos años, hubo un huerto. Vamos a hacerlo renacer. Juliancito lo miró sorprendido. Pero si aquí no crece nada, nada crece sin fe, respondió el anciano, clavando su bastón en la tierra. Y se arrodilló. Con las manos comenzó a remover el suelo. Juliancito, sin entender del todo, se agachó también y lo imitó. Sentía las uñas llenas de polvo y los dedos ardientes, pero no paró. Algo dentro de él le decía que debía hacerlo. Los días pasaron y el anciano seguía allí. Cada mañana encendía el fuego, preparaba un caldito con raíces y maíz y lo compartía con Juliancito como si fuera una gran fiesta. Entre cucharadas contaba historias. Cuando uno comparte lo poco, Dios lo multiplica, decía mirando al cielo. Juliancito ya no sentía el mismo vacío. Había risas, había palabras, había alguien que escuchaba. Una tarde, mientras removían tierra en silencio, el anciano detuvo su labor y miró el cielo. «Escucha, hijo». Juliancito levantó la cabeza. En el horizonte, como una promesa, se dibujaban unas cuantas nubes. Eran pocas, pero en San Gabriel eso era milagro. El niño se frotó los ojos. No podía creerlo. ¿Va a llover? El anciano sonrió. Sí, la tierra escucha cuando el cielo se acerca y la fe abre caminos. Esa noche compartieron un caldito más aguado que de costumbre. Juliancito no se quejó. Tenía el alma llena.
El viejo no hablaba mucho, pero su sola presencia daba consuelo. De pronto, un trueno lejano hizo temblar las paredes. El niño se quedó quieto, con la cuchara en la mano. ¡Ping! Una gota, ping, ping, ping. Y de pronto el cielo se soltó. Juliancito corrió afuera. Alzó los brazos al cielo. Las gotas le caían en la cara, le mojaban la ropa, le limpiaban el alma. Lloraba, pero no de tristeza. Era agradecimiento. El anciano se quedó en la puerta apoyado en su bastón, con los ojos brillantes. «Dios te escuchó, hijo», dijo despacio. Llovió toda la noche, una lluvia como no se veía en años. El campo sediento absorbía cada gota como si fuera sangre de vida. Juliancito se arrodilló en el barro, cerró los ojos y murmuró: «Gracias, Diosito, gracias por no olvidarte de mí». El anciano colocó una mano sobre su hombro. No dijo nada, pero en su silencio había más palabras que en 1000 libros. Y así, en medio del barro, Juliancito entendió que algo había cambiado, para siempre. A la mañana siguiente, el sol volvió a asomarse, pero no era el mismo sol de antes. Ahora brillaba sobre un suelo húmedo, perfumado de esperanza. Juliancito salió corriendo hasta el fondo de la choza, donde él y el anciano habían cavado con fe días atrás. Se arrodilló sobre la tierra blanda. Allí, en el mismo sitio donde solo había polvo, ahora brotaban unos tallitos verdes. «¡Viejo! ¡Viejo! ¡Venga a ver!», gritó con el corazón brincando de alegría. El anciano se acercó con paso lento. Al ver los brotes, sonrió como si mirara a un nieto nacer. «La vida respondió a tu oración», dijo, arrodillándose a su lado. «Pero el mayor milagro no está afuera, hijo, está aquí». Y le señaló el pecho con el dedo. Juliancito lo miró sin entender del todo, pero asintió. Lo sentía. Algo dentro de él era diferente. Ya no había solo dolor. Había fuerza, había raíz. Desde entonces, trabajaban juntos cada día en el pequeño huerto. Removían tierra, sembraban semillas que el anciano guardaba en su morral. Recogían el agua de lluvia en vasijas improvisadas. La choza, antes muda y triste, ahora tenía sonido. Risas, historias, rezos bajitos al amanecer. Cuando la tierra más seca florece, es porque alguien tuvo fe, decía el viejo mientras colaba el café. Juliancito ya no despertaba llorando. Tampoco le temía al silencio. El anciano le enseñó a orar con sencillez, como quien platica con un amigo. Dios no necesita palabras rebuscadas, solo verdad, le decía. Una tarde, mientras el viento olía a lodo y a maíz recién germinado, Juliancito se quedó mirando al viejo mientras recogían ramas para el fuego. ¿Puedo decirle, abuelo? El anciano se detuvo. Lo miró largo rato. No dijo nada. Solo sonrió y le despeinó con cariño los cabellos duros del campo. En ese gesto había más afecto que en 1000 abrazos. Esa noche, Juliancito durmió como nunca. No soñó con comida ni con su padre. Soñó con árboles altos, niños riendo y un cielo limpio. Sentía que no estaba solo. Pero al amanecer, cuando llamó al anciano, «Abuelo, ya hay que ir a ver los brotes», no hubo respuesta. Salió. La estera del viejo estaba vacía. El bastón estaba recargado en la pared, como esperando que alguien lo volviera a tomar. Juliancito lo buscó por todos lados. El pozo, el mezquite, el camino. Nada. Se sentó en el polvo, abrazado al bastón. Su voz era un hilo roto. «¿Por qué te fuiste?». Pero esta vez el silencio no dolía. Era un silencio lleno de sentido. Miró al cielo y con los ojos mojados murmuró: «Gracias por haber venido». Volvió al huerto. Se arrodilló entre las plantas y las tocó con cuidado. Seguían creciendo, y eso era todo lo que necesitaba saber. Los días pasaron. Juliancito siguió sembrando. Regaba con lo poco que quedaba.
Cocinaba con calma y siempre antes de comer, oraba. El bastón quedó junto al altar improvisado que él mismo armó. Cada vez que lo miraba, sentía que el viejo estaba ahí, no con el cuerpo, sino con la fe. Y eso bastaba. El tiempo pasó como pasa en el campo, sin prisa pero dejando huella. Donde antes había polvo y olvido, ahora florecía un huerto con vida propia. Juliancito cuidaba cada planta con el mismo cariño con que su madre cuidaba su fogón. Regaba con paciencia, cantaba mientras escarbaba y alzaba los ojos al cielo para agradecer incluso cuando no llovía. Una mañana, una mujer del pueblo que iba de paso se detuvo frente a la choza. Se quedó mirando el huerto sorprendida. «Niño, ¿cómo hiciste esto?». Juliancito se limpió el sudor con la manga y sonrió. «Dios me mandó ayuda justo cuando más lo necesitaba». «¿Alguien pasó por aquí?», preguntó la mujer curiosa. Él señaló el bastón apoyado junto al altar de barro. «Un anciano estuvo conmigo unos días, me enseñó a sembrar, a tener fe, y luego se fue». La mujer se acercó al bastón, lo miró como si viera un fantasma. «Ese bastón era del padre Severiano. Murió hace muchos años. ¿Estás seguro de lo que dices?». Juliancito se quedó helado. Trató de hablar, pero solo le salió un susurro. «Entonces, ¿sí era un ángel?». La mujer lo miró con ternura. No le respondió con palabras. Solo juntó las manos y se fue, dejando al niño frente a una verdad más grande que él. Juliancito se arrodilló en medio del huerto. El viento soplaba suave. Tocó la tierra, cerró los ojos y murmuró: «Gracias, Diosito, por no dejarme solo». Desde aquel día, gente de otros pueblos comenzó a llegar. Algunos traían semillas, otros comida, otros solo querían ver con sus propios ojos el milagro. Juliancito los recibía con humildad. Les contaba su historia sin adornos, la fiebre de su madre, la promesa rota de su padre, el pan del anciano, la lluvia inesperada. Y siempre cerraba con lo mismo: «No fui yo, fue Dios». El altar se convirtió en un sitio de oración. Algunos lloraban al tocar el bastón, otros se quedaban en silencio. Juliancito aprendió a escuchar, a consolar, a compartir lo poco. Ya no era el niño abandonado del monte, era el guardián de un milagro. Una tarde serena, mientras el cielo se teñía de naranja, Juliancito caminó hasta el fondo del huerto. Entre flores y hortalizas, notó algo que no había visto antes. Un árbol pequeño, pero firme, creciendo justo en el lugar donde él y el anciano cavaron por primera vez. Se arrodilló frente a él, tocó el tronco con cuidado y sonrió. «Gracias, abuelo, por enseñarme que Dios nunca nos abandona».